Joke time muna tayo ha. Mga pangalan daw ng incheck na itatranslate natin sa salitang Bisaya. Wow. Kung ano ang ibig sabihin, Okay, sige partner. Akong bahala mag-translate sa salitang Binisaya. Wow. koratan sa salitang Bisaya ang meaning, Ay sus! Kay kusog man mo inom og kape. lino, gao sa Chinese, pero sa Bisaya, Aw dili na madalag kinamot dudong kay init. ino, tang sa Chinese, pero sa Bisaya, Ay syempre dapat gyud bayaran. Wow. baboy sa Chinese, pero sa Bisaya, Ay sus ginalechon na kada fiesta sa amoa. fe, yong sa Chinese, pero sa Bisaya, Wala na, nangatulog na sila. nani, wang sa Chinese, pero sa Bisaya, Maunay pangandoy sa mga tambok. lim tan sa Chinese, pero sa Bisaya, Aw munay sakit sa mga may edad na. fe ang sa Chinese, pero sa Bisaya, Aw ipahilot lang sad. tina go sa Chinese, pero sa Bisaya, Ang anak siguro na sa gawas. Kenny Lau sa Chinese, pero sa Bisaya, Sus the best na nga sumsuman. Andy Lim sa Chinese, pero sa Bisaya, Aw, giputlan sa kuryente. Tino Lee sa Chinese, pero sa Bisaya, Sus kay pisot man. Maki Looy sa Chinese, pero sa Bisaya, Kay nasakpan man. Mary Say sa Chinese, pero sa Bisaya, Aw, maayo ra pod hinuon. Gabino ang sa Chinese, sa Bisaya, Silly seryoso. Chonggo sa Chinese, pero sa Bisaya, Kamu kagod nimo.